Sk'op Dios ta tseltal ta sjun Hechos capítulo 7. Jich ya yal te sk'op Diose. Te muk' sacerdote la sjojk'obey te Estebane: ¿Jich bal awaloj te bila ya yalike? xi'. Te Esteban jajch ta k'op: Lek ay, jme' jtat, kermanotak, ya kalbeyex awa'iyik, te Dios te ay xojobil yutsilale, te la yak' sba ta ilel ta stojol te jtatik Abraham, te k'alal ay to ta Mesopotamia, te k'alal ma to xba aynuk ta lum Harán. Jich albot yu'un: Ijkitaya jilel te ak'inale sok spisil te achapomale. Baan ta bay k'inal te ya kak'bat awile, la yut. Jich te Abrahame lok' tel ta sk'inal kaldeoetik. Ba aynuk ta lum Harán, patil te k'alal lajemix te state, Dios ik'ot tel yu'un li' to te banti ainemotik ta ora to. Pero ma ba ak'bot yu'unin xejt'uk te k'inale, ni ayuk yawil sna. Ja'uk me to jamal albot yu'un Dios te ya x-ak'bot sk'inalinik te k'inale, sok te k'alal ya xlaje, ja' ya yu'unin te snich'nabe. Manchuk teme ma'yuk snich'an, chikan a te k'alal albot jiche, sok jich albot yu'un Dios te sts'umbale jyan lum, xi sk'oplal ya xk'ot ta banti yan lum k'inal, sok te bit'il ya x-ochik ta mosoinel, sok te ya xk'ax swokolik ta uts'inel jbajk' ja'wil tey a. Ja'uk me to la yal te Diose: Jo'on me ya kak'bey castigo te lum te ya smosoin te ats'umbale, patil ya xlok'ik tel tey a, sok ya xtal slajin sbaik ta jtojol li' to, te xie. Te Diose la spas trato sok te Abrahame, te ja' seña k'ot te circuncisione. Jich te Abraham te k'alal ayin te snich'ane, ja' te Isaake, ta 120 yayinel a te la yak'bey yich' te circuncisione. Jich uuk te Isaake la yak'bey yich' circuncisión te snich'ane, ja' te Jacobe. Sok jich nix uuk te Jacobe la yak'bey yich' circuncisión te snich'nabe, ja' te 13 antiguo tatiletik ku'untike. Te snich'nab Jacobe, ja' te antiguo tatiletik ku'untike, la sbik'tal o'tantayik te José te yijts'inike. La xchonik, jich ik'ot bael ta sk'inal Egipto. Ja'uk me to te Josee joinbil yu'un te Diose. Koltayot yu'un spisil te swokol la stae, sok ak'bot sp'ijil yo'tan yu'un te bin nax me yutsil ya x-ilot yu'un te faraone. Ja' te muk' ajwalil ta Egipto, sok la yak'bey swentain spisil te bitik ay yu'un ta palacio. Ja'uk me to tal wi'nal ta spamal k'inal Egipto sok ta sk'inal Canaán, ay bayal swokolik yu'un jich ma la sta swe'elik te antiguo tatiletik ku'untike, te k'alal la ya'iy stojol Jacob te ay trigo ta Egipto, tey la stikun bael a te snich'nabe, ja' te tatiletik ku'untike. Ja' sbabial buelta te k'otike, ta xchebal buelta te bajtike, te José la yak' sba ta na'el ta stojol te yermanotake. Jich te muk' ajwalil ta Egiptoe la sna' stojol te mach'a sts'umbal te Josee. Jich te José la stikun tel ta ik'el te state, ja' te Jacobe, sok spisil te mach'a ay yu'une. Ay 150 xcha'winik ta jtul ta spisilik. Jich ko' bael tey a ta sk'inal Egipto te Jacobe. Ja' te banti k'ollajuke sok te'ylajik uuk te antiguo jme'jtatike. Sok ich'bot bael sbak'etalik ta banti Siquem, tey la yich'ik mukel ta banti mukenal te la sman te Abrahame sok te la xch'akbey stojole, te chombot yu'un te sts'umbal Hamor te ay ta Siqueme. Te chombot yu'un te sts'umbal Hamor te ay ta Siqueme. Te k'alal nopol yorail ya xk'ot ta pasel te bila jamal yaloj Dios ta stojol te Abrahame, te lume muk'ub sok esmajik ta sk'inal Egipto. Ja' to k'alal och yan muk' ajwalil ta Egipto te ma la sna'bey sba te Joseje. In muk' ajwalil to sok sp'ijil la slo'lay te jlumaltike, sok jajch yuts'in te antiguo jme'jtatike, albotik mandal te ya yich' milel te yal snich'anik te k'alal ya x-ainike. Te k'alal jich yak ta pasele, jich yorail ayin uuk te Moisés te lek yo'tan Dios yu'une. Te sme' state la xch'ijtes oxeb u ta sna, te k'alal ayix ta swenta lajel a, ja' tsakot lok'el yu'un te yantsil nich'an te faraón. Jich la xch'ijtes, la skuy ta mero yal, sok la yich' p'ijubtesel ta lek te Moisese, spisil la snopbey sp'ijil yo'tanik te egiptoetike, ay bayal yip te sk'ope sok te ya'tele. Te k'alal ayix 40 ja'wil ya'wilal a te Moisese, tal ta yo'tan te bayil te yermanotake, te ja' nix te yal snich'an israeletike. Tey la yil a te ay jtul te ay ta uts'inele, ora la skoltay, la yak'bey stoj ta lajel te Egipto winik te yak ta uts'inwaneje. Melel te Moisese la skuy te yakuk xk'ot ta yo'tanik te yermanotak te ja' ya x-ak'otik ta libre yu'un Dios ta swenta. Ja'uk me to ma ba jich k'oem ta yo'tanik. Ta xchebal k'aal te Moisés la sta cheb israeletik te yak ta stsakbel sbaike, k'an la slamantesbey yo'tanik, jich la yalbey ya'iyik: Winiketik, awermano abaik. ¿Bistuk ya awuts'in abaik? la yut. Te mach'a yak ta uts'inel te yermanoe la sk'otp'in bael te Moisese, jich la yal: ¿Mach'a la yak'bet awa'tel? ¿Ajwalilat bal ku'untik, juezat bal ku'untik, yu'un bal ya ak'an amilon uuk jich te bit'il la amilwojey te jtul Egipto winike? xi. ¿Jich te bit'il la amilwojey te jtul Egipto winike? xi sk'oplal yu'un. Te k'alal la ya'iy stojol te Moisese, bajt ta anel ta banti sk'inal Madián, tey nain a jich te bit'il jyan lum winik te ayin cheb snich'nab a. Tey ayin cheb snich'nab a. K'ax 40 ja'wil yu'un tey a, chiknaj ch'ul abat la yil ta bay yak ta tilel jpejt ch'ix ta bay nopol wits Sinaí, te ay muk'ul jochol takin k'inale. Te Moisés jchajp la yil a, jich noptsaj bael ta yilel, tey la ya'iybey stojol sk'op a te Kajwaltike. Jo'on Dioson yu'un te antiguo ame' atatike, Jo'on Dioson yu'un te Abrahame, Dioson yu'un te Isaake, Dioson yu'un te Jacobe, xi la ya'iy. Te Moisés jajch ta nijkel yu'un la xi' yilel. Te Kajwaltike jich la yal: Lok'esa te axanab te ay ta awakane, yu'un ch'ultesbil ku'un te lum k'inal te banti tek'elate. Kiloj te bit'il ay ta woklajel ta Egipto te lum ku'une. Ka'yojbey stojol te yajkanike, jich koon tel ta skoltayel. Ta ora to la' me yu'un ya jtikunat bael ta Egipto, xi sk'oplal te Moisese. Te jlumaltik Israeletike ma la sk'an yich'ik ta muk' te Moisese. Melel jich la yalbeyik: Mach'a la yak'bat awa'tel ta ajwalil sok ta juez te xi sk'oplal yu'unike. Ja'uk me to Dios la yak'bey ya'tel ta ajwalil sok ta yak'el ta libre ta swenta te ch'ul abat te chiknaj ta stojol ta bay pejt ch'ix te yak ta tilele. Te Moisés ja' nix la slok'es bael ta Egipto te antiguo jme'jtatike, sok la spas jchajp-a'teliletik sok señailetik ta sk'inal Egipto, sok ta bay tsajal mar, sok 40 ja'wil ta bay muk'ul jojcholtakin k'inal. Sok ja' nix Moisés te la yalbey te Israeletike: Te Diose ya me yak'beyex jtul j-alwanej te ya xchiknaj ta awolilik jich te bit'il la xchiknanteson ta awolilik te jo'one. Ja' me ya awich'beyik ta muk' te bila ya yalbeyex awa'iyike, te xie. Te Diose ya me yak'beyex jtul j-alwanej te ya xchiknaj ta awolilik jich te bit'il la xchiknanteson ta awolilik te jo'one. Ja' me xawich'beyik ta muk' te bila ya yalbeyex awa'iyike, te xie. Sok ja' nix Moisés te ay ta yolilik tey a ta bay stsoboj sbaik ta muk'ul jojcholtakin k'inal. Sok sjoynej te ch'ul abat te k'oponot yu'un ta bay wits Sinaí, sok uuk te antiguo jme'jtatike. Ja' ak'bot te k'op swenta kuxinel te la yak'botike. Ja'uk me to te antiguo tatiletik ku'untike ma la sk'an yich'beyik ta muk' smantal te Moisese. La sp'ajik sok la sk'an yo'tanik te ya sujtik bael ta Egipto. Jich la sk'oponik te Aarone: Ya jk'antik ya apasbotik kajkanantik swenta yu'un ya xneelaj ku'untik ta beel. Yu'un ma jna'tik te bila spas te Moisés te la slok'esotik tal ta bay sk'inal Egipto, te xiike. Jich la spasbeyik slok'om ba jkojt alal wakax. La smilbeyik chambalametik smajtanin te lok'om ba te la spasike. Bin nax sbujts' yo'tanik yu'un te bila la spas ta sk'abike. Jich ijk'itayotik yu'un te Diose la yak' te la slajin sbaik ta stojol te ek'etik xlemlajan ta yolil te ch'ulchane. Jich te bit'il ts'ibubil jilel ta sjun te j-alwanejetik yu'un te Diose. Ja'ex te lum Israel, ay bal la amilbonik chambalametik jmajtanin te 40 ja'wil te ayex ta muk'ul jojcholtakin k'inale? Melel ja' la ak'echik ta beel te nail pak' yu'un te lotil dios Moloc sok te ek' yu'un te lotil dios Renfán, te lok'ombaetik te la apasik sok te la alajin abaik ta stojole. Jich te jo'one ya me kak'ex bael ta sjelawel Babilonia te xi sk'oplalik yu'un te Diose. Te k'alal ay ta muk'ul jojchol takin k'inal te antiguo tatiletik ku'untike, yich'ojik te nail pak' yu'un te tratoe. Jich la yich' pasel te bit'il la yal Dios ta stojol te Moisés te ak'bot yil seña te bi yilel ya spase. Ak'bot ta swentaik te antiguo tatiletik ku'untik sok Josué la sk'echik ochel te nail pak' yu'un te trato te k'alal och sk'inalinbeyik sk'inal te yan lumetik te la yich'ik lok'esel yu'un te Diose. Te' jil te nail pak' yu'un te trato ja' to k'alal ay ta k'inal te Davide. Te bit'il lek yo'tan Dios yu'un te muk' ajwalil Davide, jich la sk'anbey Dios te yakuk x-ak'bot spasbey sna te Dios yu'un te Jacobe. Ja'uk me to te Salomón ja' ak'bot spasbey sna te Diose. Ja'uk me to te ch'ul Dios te ay ta ch'ulchane, ban k'anainuk ta bay templo pasbil ta sk'ab te ants winiketike, melel jich la yal te jtul alwaneje. Te ch'ulchane ja' muk'ul naktijib, te balumilale ja' skajtijib te kakane. Bi to yilel te jna te ya apasbonike, sok bi yilel te banti ya xju' ya jkux ko'tane. Ma bal jo'okon ta jk'ab la jpas spisil te bitik ay ya awilike, xi te Kajwaltike, te xie. Ja'uk me to te ja'exe ma xak'anik to jobtesel te awo'tanike sok te achikinike, pajal k'oemik sok te mach'a ma sna'beyik sba te Diose. Apasojik ta kontro spisil ora te ch'ul espiritue. Te bila la spasik te antiguo tatiletik ku'untike, ja' nix jich ya apasik te ja'exe. Ay bal jtuluk alwanej yu'un Dios te ma la skontroinike? La smilik te mach'atik la yalbeyik sk'oplal te ya xtal te mach'a to yo'tane. Ja'uk me to te k'alal tale, ja'ex la awak'ik ta k'abal sok la amilik. Te ja'exe ak'botex ta ak'abik yu'un ch'ul abatetik te mandalile. Ja'uk me to ma la ak'an ach'unik spasel, xi te Estebane. Te k'alal la ya'iyik stojol te bila la yal te Estebane, mich'ot yo'tanik yu'un ta k'axem to xan, la xk'uxieik yu'un ta skontroinel. Ja'uk me to te Esteban te bit'il nojel ta yo'tan te ch'ul espiritue, jich la yal, jich la yil moel te ch'ulchane. La yilbey xojobil yutsilal te Diose, sok la yil tek'el ta bay swa'el te Jesuse. Jich la yal te Estebane: Ilawiluk, jamal ya kil te ch'ulchane, tey tek'el ta bay swa'el Dios ya kil te Nich'anile, xi. Ja'uk me to la smak xchikinik sok tulan awunik yu'un. Spisilik la sjumtayik ta tsakel ta ora te Estebane. La snitik lok'el ta ti' lum, tey k'o xch'ojik ta ton a. Te mach'atik testigoetik la yik'ik jilel ta kanantayel sk'u'ik yu'un jtul ch'iel winik te Saulo sbile. Te mach'atik testigoetik la yak'ik jilel ta kanantayel sk'u'ik yu'un jtul ch'iel winik te Saulo sbile. Te k'alal yakalik ta xch'ojel ta tone, te Esteban la sk'opon Dios, jich la yal: Kajwal Jesús, ik'bon jch'ulel, xi. La skejan sba, Tulan awu'un, Kajwal, ma me xawich' ta wenta inmulil to, xi'. Te k'alal jich la yal te Estebane, way sbak'etal. La skejan sba: Tulan awu'un, Kajwal, ma me xawich' ta wenta inmulil to, xi'. Te k'alal jich la yal te Estebane, way sbak'etal. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.